Helo a chroeso nôl I Label Deg. Unrhyw fi yw eisiau a os ydych chi heb yn barod, newch yn siŵr I... Siŵr? Okay. Siŵr I clicio'r botwm I tanysgrifio, isod a I roi like a comment. Heddi, dwi yn stafell newydd fi yn Llundain a dwi wedi dechrau cwrs fi. Felly, mae'n rili bwysig I fi I cael bach o amser I meditation. Wrth gwrs, mae llawer o ffyrdd I wneud hwn, felly es I ymlaen I weld bach o hacks ar Tik Tok I weld sut mae pobl arall yn wneud bach o meditating. Hack 1 yw pan dych chi'n wneud bach o meditation, pan dych chi'n cau eich llygad I edrych lan I trydydd llygad chi. Mae mewn llawer o crefyddau bod trydydd llygad ych chi, felly gallwch chi wneud bach o ymchwil ar hwnna. Felly, na I trio cau fy llygad am 5 munud a edrych lan i'r trydydd llygad. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n 5 munud, ond oedd llygad fi'n rili brifo yn trio edrych I fyny, felly dwi'n siŵr I ddim yn gwneud hynny'n gywir. Dwi ddim yn teimlo fel mae'n gwneud gwahaniaeth enfawr. Dwi'n teimlo bod fi bron ddim yn canolbwyntio I just ymlacio a dwi'n trio canolbwyntio I wneud yn gywir. Felly... na. Felly, oedd hack 2 bach yn fel... obviously. Ond dwi bach yn deall, mae rai pobl yn hoffi wneud bach o meditation wrth I nhw wneud yoga a stwff, ond mae'r hack yma yn dweud wrth chi I cadw'n llonydd, cau eich llygad a cadw'ch dwylo yn llonydd. Dwi'n wneud hyn anyway, a dwi hefyd yn wneud bach o meditation wrth I mi wneud yoga. Does dim fel distractions o gwmpas, a oherwydd mae ymenydd fi yn cael ei distracto gan bob dim, lliwiau, lluniau, pethau. Felly, mae hack yn gweithio achos dwi'n gwybod bod fe'n gweithio. Felly mae hack 3 yn sôn amdano'r fath o brainwaves dych chi'n hacio mewn I wrth wneud meditation. A maen nhw'n dweud bod theta yw'r brainwave dyn ni'n hacio mewn I, a dyma'r subconscious, a I ail dysgu a I glanhau'r subconscious, mae rhaid I ni hacio mewn I hwn, dwi'n meddwl. Ar un o'r ffyrdd maen nhw'n dangos sut I wneud hwn yw trwy mantras. Dwi'n meddwl nes I sôn bach o mantras ar fideo diwetha fi. Mantras yw pethau dych chi'n ailadrodd a pethau sydd ddim falle yn gwir nawr, ond wrth I chi ddweud nhw drosodd a drosodd, bydd eich meddyliau a'ch ymenydd yn dechrau credu nhw. Pethau dych chi eisiau anelu at neu eisiau teimlo, a dyna pam dyn ni'n ailadrodd I actually dechrau teimlo nhw. Y 3 mae'r person yma yn dweud I ddweud yn uchel I ailadrodd yw dwi'n teimlo'n diogel, mae pobl yn caru fi, mae'r bydysawd yn rhoi cymorth I mi. Iawn. Bant yn ei da. Dwi'n teimlo'n diogel. Mae pobl yn caru fi. Mae'r bydysawd yn rhoi cymorth I fi. Nawr, oedd hwnna ddim yn hir iawn eto, ond oedd gwahaniaeth enfawr. Dwi'n meddwl o'n i'n ailadrodd yn eitha gyflym, felly bys fe'n hyd yn oed yn well os allai'n cymryd fy amser I wneud. Ond dwi'n lyfio mantras. Os ydych chi heb trio nhw eto, ewch ymlaen I trio nhw. Oherwydd, y fwy dwi'n dweud y fwy dwi'n credu fe, mae fe'n gweithio. I fi, anyway. Mae'n rhywbeth amdano clywed yn uchel a clywed dy hun yn dweud yn uchel. Mae'n really nice, mae'n really nice. Felly, dyna ni wedi trio 3 hacks o TikTok I sut I wneud yn wyllt wrth wneud meditation. Please rhoi comment a rhoi like a rannu'r fideo a gobeithio mae'r hacks yma yn, hyd yn oed un yn gweithio I chi a gadewch I fi gwybod. Ta-ra nawr!